Cama kunithokozani bantwana bethongo, cama kunithokozani bantwana basekhaya. Njengoba benditshilo ukuba ngoku ndizakhe nje ndicebise phaa naphaa for abantu abazawuthi balandele okanye balandele intsimbi. Ndithe ke ndizakhe ndicebise abo bantu abo nje ndibala izinto umntu emakazenze okanye emakazilandelele xa ezawuthi amkele isiphiwo sabantu abadala. Mamela ke, andithi xa ungumntu onesiphiwo uvuka namathongo uyaphupha. Xa uphuphayo ke uphupha izinto ezithi zenzeke ngokomoya, zilandele ke ngokwezaa zinto zenzeke ngokwenyama. Zenzeka ngokwenyama xa uzilandelela wena, xa ungazilandeleli ezaa zinto azenzeki ngokwenyama. Yile nto ke umntu onesiphiwo ufumaniseka uba uyakwazi ukuyiphupha into elele. Emveni koba eyiphuphile laa nto elele ibe nakukwenzeka ngokwenyama, which is physically ke ngoku yenzeke laa nto, abe laa nto laa mntu ebeyiqale wayiboniswa ngokwephupha. Ubane ke ngenye ixesha usithi hayi mani, into ethile nje itheni ngathi yenza ngokwesibini, kanti laa nto ibeyenzeke ngokomoya, spiritually, ngoku seyisenzeka ngokwenyama. Uyayibona. Then ke ngoku amaphupho ke ngeyona nto asebenzayo kwijeni yengulo okanye kwijeni yokwamkela intsimbi. Xa ngumntu ke ofuneka emkele intsimbi funeka uyazi uba isikolo uzasiphupha. Uzawuphupha usesikolweni, uzawuphupha usemanzini, uzawuphupha usehlathini, uphupha usemiqolombeni, uzawuphupha mntasekhaya izilwanyana ezithile zasendle, uzawuphupha amagqirha mntasekhaya, uphupha iintlombe, uphupha iintsimbi, uphuphe le nto ezintsimbi, uphuphe le nto engamagqirha, uphuphe le nto engabakhwetha. Xa ungumntu ke okumele avume ukufa kwabantu abadala ngokweentsimbi, ngumntu ophupha ezo nto ezo. Xa uphupha ezo nto ezo funeka uyazi uba ukufa funeka ukuvumile. Uba kuvunywanga ngoku ukufa kuzawuvunywa yinzala yakho, ngoba kaloku ityala lentwaswa liboli. Uba akalithathanga lo mntu ulinikiweyo lidlulela kwigeneration elandelayo. And funeka ukhumbule ke ngokuba isiphiwo sifana nomntu okhulelweyo. Xa ukhulelwe wakhulelwa umntana oyintombi, awukwazi ukumjikisa okanye awukwazi umtshintsha uthi hayi ndifuna oyinkwenkwe. Nesiphiwo ke sinjalo, xa usinikiwe sesakho, awukwazi usiphindisela uthi awusifuni. Injalo ke bantwana basekhaya, mamela ke. Andithi xa uzawukwamkela ingulo yabantu abadala kumelezekile uba uqala uhlanjululwe ligqirha okanye uhlanjululwe ngumthandazi. Kenzeka abantu ohamba nabo bazawuhlambeka kwizinto obubani uzenza, ngoba abantu abakufuni ukungcola. Emveni koko into ozothi uyenza kukuziqhelanisa nokwakunqula uthandaza. Abanye abantu ke bathi kukuphahla. Xa uphahlayo kulayita amakhandlela, ulayite impepho, ulayite isineyifu, ubeke iglasi yamanzi, ubeke imali ekhanyayo, icoin, unqule uthandaza, ubize iziduko zakho zonke ungazikhethanga, ube ucela i-direction. Xa usenza ezo nto ezo ke uzama ke ngoku ukusondeza aba bantu uba babe nako ukusondela kuwe, babe nako ukuva xa uthethayo. And then ke ngoku mntasekhaya okulandelayo bayakunika i-direction ngokwabo. After bekunikile i-direction ke ngoku wena okwenzayo kukulandelela ngokwamathongo abakunika wona. And then ke ngoku kuqale ke ngoku kunyanzeleka uba ingokulandelela. Ngenye ixesha omnye umntu kaboniswa igqirha lakhe, ngenye ixesha omnye umntu angaliboniswa. Okungaboniswanga ke uhamba aboniswe. Okanye ke uthi xa ubone lo mntu oye wamcacela okanye wabona wena uba hayi uba nanganiphathela kakuhle umsebenzi wam, uyakwazi ukuqalela imisebenzi yakho. Ekuhambeni kwexesha ke ngoku uboniswe ke ngoku lo mntu kumele uye kuye, okanye bona abantu abadala bathande lo mntu wena ubuse uye kuye kuqala. Then ke ngoku xa sewuthathe ke so sigqibo sokhangela igqirha ngokwakho, ngoba uyakwazi igqirha uliboniswa ebuncincini bakho usakhula but ungayilandeleli laa nto igqithe ke ngoku iminyaka, abantu abadala bethule
bengaphindi bakunike elagqirha babekunike lona. Ufumanise ngobathula bakuniki into. Kulapho ke wona funeka ungenelele khona uzicelele umuntu ngokwakho kubo batsho bona bakunike okanye bakubonise lo muntu ekumele ekusebenzile. Then ke ngomuntu asekhaya bakhona abantu abathwasayo kodwa abangahlali emagqirheni okanye ndithi kwagqobela. Bakhona abantu abadala ababaphilisa okanye mhlawumbi ababathwasisa ngokwabo. Ube nomuntu wena qha okwenzela imisebenzi yakho kodwa abantu abadala babe beziphathele ngokwabo umsebenzi wabo wokuthwasisa. Abanye abantu ke kumele bayothwasa emagqirheni umuntu ayohlala kwagqobela okanye abanesiya ngelo xesha nethuba ngalo. So ke izinto ezinjalo funeka nizithathele ingqalelo. Zinto zimbini ke ngoku xa ulandelelayo. Omnye umuntu uzawubopha amalungu, omnye umuntu enza imvumo kufa. Umuntu ke oye abotshwa amalungu kahle ngumuntu osakhulayo, umuntu osafundayo. Kuba laa mntu lowana xa ebotshwa la malungu kuthiwa hayi ke siyakubona uyagula, kodwa ke ngoku ukubopha amalungu anga uzawutsho uphile, ibonakala indlela yakho iyangaphi, uzawutsho ukwazi noku-athenda isikolo. Kube kuzama ke ukuthotywa abantu abadala uba noko mabakhe bamamele. Amalungu ke abotshwa umuntu onjalo okanye umuntu ongekho sure ngendlela ekumele ayithathile. Nako ke ku-right. Then ke ngoku ibe imvuma kufa ke ngoku yile ethi yenziwe ngumuntu osebonile izinto ezininzi, osebonile iintsimbi zakhe ezininzi, osephupha ibhoko waphupha imfukamo okanye umuntu aphuphe esebhulweni okanye aphuphe ibhokwe nje yonke nje laa nto. Then lo kumelezekile yena aye straight kuyo so that azawutsho aphile laa mntu lo. Then ke ngoku xa usenze ezo nto ezinjalo okanye xa usamkela ingoba yabantu abadala wamkela ukufa kwabo, kulapho ke ngoku izinto zizawuthi zitshintshe khona. Zibe khona izinto zenzayo nezinto ongazenziyo.